Tuzingka hmunkhat te ah thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi hmun hnih ah a si. Kan bulletin a hnulei te zongah khan kan rak ṭial. Rom dal 13 caang riatnak kha a hmaisa ah ka rak rel lai. Rom dal 13 caang riatnak. Midang cung tuah awk kan rian, midang cung tuah awk kan rian. Ahohmanh lei i ba hlah u. Nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. A minung hawi a dawmi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko. Ahohmanh lei i ba hlah u. Nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. A minung hawi a dawmi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko. Kolos dal hnih caang hleilinak. Kolos dal hnih caang hleilinak. Kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan a hrawh dih cang i vailamtahnak cung i a khenhchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh. Kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan a hrawh dih cang i vailamtahnak cung i a khenhchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh. Bawipa nih a tharnthlaw kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. A sunglawi tukmi ni le caan chungah Bawipa nih caan a kan pek i atu bantuk tein kan kiang kan kap ah ṭih awk ral tampi a um, kan ngaihchiatnak, kan mitthli tlaknak tampi a um i kan inntang le kan lo tangah kan ṭhu kan dir ko na tein kan hna a ngam lo. Kan ning a ṭi, kan thin a phang, boruak a phunphun nih a kan nenh. A lamkip in cuticun lungrethei in khua kan sa. Sihmanhsehlaw cu vialte nakin a ngan deuhmi cu Bawipa nih a kan dawtnak a si i kan tonmi piahtana vialte nak nakin a ṭhawng deuhmi hi Bawipa thil ti khawh ṭhawnnak a si. Cu harnak nih cun teimi kan si lo i Pathian Thiang Thlarau bawmhnak thawngin cu harnak lakah teitu dirhmun ah a kan chiatu hi Bawipa a si caah Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kei zong hi bantukin caan ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Mifim nih an ti tawnmi cu nizan cu a dih cang, kan caah tuanbia bantuk a si. Thaizing cu a fiang rih lo, na phak lai le phak lai lo ahohmanh kan i fiang lo. Atu kan timi Bawipa nih atu ah a kan pekmi ni, atu ah a kan hlanhmi caan hi kan caah caan ṭha bik cu a si ko. Caan sunglawi bik cu a si ko caah hin kei zong Pathian cungah kai lawm tuk hringhran. Minung hi sualnak leiba kan ngeih tikah, minung hi sualnak leiba kan ngeih tikah kan ning a ṭi tuk. Sualnak leiba kan ngeih tikah ahohmanh nih a kan ti lo zongah kan i phuhrung tuk. Sualnak leiba kan ngeih tikah ahohmanh nih dawi loin zaam kan i tim i voi tampi cu i thuhnawh kha minung nih kan duh. Sualnak leiba kan ngeih tikah kanmah tein ahohmanh nih a kan ti lo zongah kan ning a ṭi. Kan thin a phang i kan i phuhrung i cuticun khoika dah kan i thuh lai, khoika dah kan i nawh lai tiah thuhnawhnak a kawlmi kan si. Tahchunhnak ah Genesis chungah kan hmuhmi cu Evi le Adam kha zanlei chiar te Bawipa he hawikomhnak an ngei. Bawipa he bia an i ruah i Bawipa he an i chawn i Bawipa he an ṭhu an dirṭi. A nuam tukmi Eden dum, a tling dihmi Eden dum ah khan lunglawm tein Bawipa he hawikom in kar an hlang. Sihmanhsehlaw Satan hlennak an i zum i Pathian nih tuah lo ding tiah a timi an tuah le cangka in Bawipa aw an theih le cangka in an ning a ṭi ko cu. An thin a phang i an i phuhrung i sual thian chehnak ding caah mikip kha sual an puh hna. Adam nih Evi a puh i Evi nih rul a puh i cuticun sualnak nih a nenh hna i Bawipa nih tuah hlah u timi an van tuah le cangka cun phuhrunnak in an khat ko. An ning a ṭi i an ning a zak i i thuhnak hmun le hma an kawl. Cucu minung le Pathian kan i hawikomhnak ah sualnak nih hin phuhrunnak a kan pek. Sualnak nih hin ningṭihnak a kan pek i sualnak nih hin ningzahnak chungah a kan luhpi. Evi le Adam kha anmah thiam tawk tein. Anmah nilan tein, an minung sinak in an thiam ning tein an ningzahnak kha an i huhphenh. Theipi hnah hnah kha an tah an tah i an ningzahnak kha anmah thiam tawk tein huhphenh an i tim i Pathian a rat thawng a aw an theih le cangka in burbuk phen ah an i thup. Minung hi voi tampi cu sualnak chungah kan um tikah hin kanmah tein kan i phuhrung. Kanmah tein kan ning a ṭi, kanmah tein i thuhnak kan kawl i ahohmanh nih misual cu dawi lo zongin an zaam tiah phungthluk bia chungah khin a um. Anmah tein an zaam. Sihmanhsehlaw dawtu Pathian, anmah a sertu hna Pathian, anmah a ngeitu hna Bawipa nih cun Adam khoika dah na um a ti. Adam le Evi kha khoika dah an i thu ti kha Pathian nih a theih tuk. Asinatein a hlam taktakmi cu a dawtnak chungin ai semmi, amah ta a si a um tawnnak a um tawn a um ti lomi Evi le Adam kha Bawipa nih khoika dah na um tiah a dawtnak in a hlam ṭhan hna. Kan mino hna zong, kan fale hna zong, na nu nih na pa nih a duh lomi thil na tuah si ahcun an in sik hlan ah khin kan i phuhrung cu. Ahohmanh nih a kan cak hlan khin a lulu kan i phuhrung. Inn chung i kan van luh le cangka in phisinnak nilan kanmah tein kan kawl ṭheo. Cucu minung kan phung a si i sualnak nih phuhrunnak a chuahpi, sualnak nih hin ningṭihnak a chuahpi. Sualnak nih hin kan nunnak hi leiba cawh bantukin thil tampi a kan cawhmi kha a um. Sihmanhsehlaw dawtu dawtu nih cun dawtmi hna hi hnangam lungdai tein um hna seh ti hi kan duh bikmi si ko. Dawtu nih kan dawtmi hna cu hnangam lungdai tein um hna seh, mitkuh thaw te le thanuam tein khua sa hna seh law ningcang tein ṭhu dir hna seh ti hi mi zei paoh nih kan saduhthah le kan duh dihmi cu a si ko. Johan Thawngṭha dal hra caang hranak ah mifir cu fir duh ah a ra, hrawh duh ah a ra i thah duh ah a ra. Atu ah hin mifir mifir khau an si ti chim hau lo. Mifir Satan hmanthlak cu Bible ca nih Bawipa Jesuh Khrih nih dawh fiang tuk na kan chimh cu nangmah kha fir an duh. Fir an duh tiang lawng a si lo. Hei in fir sehlaw khim le so tein hei in cawm sehlaw phun dang. Fir an duh, hrawh a kan duh i hrawh a kan duh tiang lawng a si lo, thah a kan duh. Cucaah cun dawkaw fimhring tein um u a ti cu. Fimhring tein a um u. Fimhring tein um u. Khuachia Satan cu nanmah seh awkah chiandeih bantukin a vak cuahmah ko a ti cu. Satan khuachia hi dai tein um memmam lo. Zei a umnak te khin va um ziar ko awk khi a vak cuahmah ve cu. Atu zong hi a vak cuahmah ko la. Kanmah kha hrawh duh ah, kanmah kha fir duh ah, kanmah kha thah duh ah Satan khuachia kan ralpa chiandeih cu atu zong a vak cuahmah. Na ṭhut bu khan na telephone hmang zong na vak kho. Pathian hi zeitin he a hmai kan khah ka ti. Tuak sat hmanh u. Pathian sinin kan hmuh lomi thil zeihmanh a um lo. A fa bik in a ngan bik tiang hi Bawipa thluachuah an si dih. Cu nih cucu dakaw kanmah dawntu ah kan chiah ṭhan cu. Hi vawlei cung thil hi tlaihchan tuk hlah u tiah Pathian nih a kan chimh. Zeicahtiah Bawipa he i ṭhennak a si. Vawlei cung thilri kha na tlaihchan tuk i na bawi ah nai chiah sual si ahcun hell ram an kalpitu si lai. Pathian nih hin vawlei cung chaw le va hi na nun chungah a ṭhami sinum, a ṭhami rianṭuantu ca dingah a kan hlanhmi thil lawngte a si. Asinatein na nunnak uktu bawi nai chiah sual a si ahcun kan fale hna nan rawh tuan, kan rawh tuannak a si lai. Ca kan thiam lonak ding caah kan luhpitu a si lai. A fimmi nih cun zei hi dah a hmaan, zei hi dah a ṭhalo ti fiang tein an theih. Pathian nih dawkaw kan thinlung le kan thluak ah hin a chia a ṭha thleidannak hi a rak ruan cia tuk cang cu. Kan ralpa nih cun a zungzal in dehthlen a kan duh, nawnnok a kan duh, tho kho ti hna hlah seh ti a kan duh, hrawh a kan duh, thah a kan duh. Sihmanhsehlaw nangmah an dawtu, keimah a ka dawtu Pathian nih cun a kan siang lo. Cu chung i pil thai le i thu thai le phuhrung le ningzak peng i um kha Bawipa nih a kan siang lo. Cucaah cun dakaw Adam khoika dah na um ti a kawl ṭhan cu. Evi le Adam nih thiannak, sual buarnak cu thihnak a si. Nawlbuarnak cu thihnak a si. Cu thihnak chungin cun kan luatnak hnga ding caah hin Bawipa Jesuh Khrih kan ca a thih lainak kong hi Evi le Adam sinah Bawipa nih bia a rak kamh cang i cuticun tuufa thi kha a rak luanter cang. Kolos dal li, Kolos dal hnih cang 14. Kan sualnak leiba cu Jesuh Khrih nih kanmah dawnkhantu si ti lo dingin lamhlatpi a hlonh a ti. Hi Baibal cacang hi ka chim a tam tuk. Zei ruangah dah ka chim? A luatmi kan si hi kan i thei la lo ti ka phang tuk. Miluat kan si cang hi kan i thei la lo ti kan phang tuk. Kan fale hna miluat dawh na si cang hi. Kan nu le kan pa hna kan zapi te hi Jesuh Khrih ah miluat kan si. A luancia na tuanbia kong ah Bawipa a buai lo. A luancia kan sual kan palhnak le kan tlamtlin lonak le kan chambaunak kong ah Bawipa nih bia a kan ceih lo. Psalm number 75 caang ruknak ah khin biaceihnak cu chak in siseh thlang in siseh a ra lo. Kehlei in siseh vorhlei in siseh a ra lo. Biaceihnak cu Bawipa sin lawnglawng in a ra ti philh bak hlah usih. Nangmah bia an ceihtu ding keimah bia ka ceihtu ding hi kan keh kan vorh kan hnu kan hmai a ra la lo. Bawipa sin a ra lai. Mi nih zeitindah a ka ti hnga ti hi kan ca biapi bik a si lo. Bawipa nih zeitindah a ka ti hnga ti hi biapi bik a si. Na chia ṭha thleidannak lungthin kha Bawipa nih an uk taktak ve maw? Efesa dal khat caang sarihnak ah Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter a ti. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Sual phuhrunnak in a khatmi nih hin thil ṭha tuah khawh a si lo. I phuhrun cang ahcun aw zeihmanh a kal kho lo. I phuhrun cang ahcun bia cacia mah te ai ruah tawnmi zong kan i ruah kho lo. I phuhrun cang ahcun minung hi kan luat lo, ṭemṭawn bantuk. Ho nih an kan ti lo zong kan i phuhrung kan ning a zak. Kan awlok a chong. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak vialte hi a kan ngaihthiam dih. Nangmah luatnak man, keimah luatnak man hi a man a dinmi si lo hi Tuluk thil ser si lo. Angki te zai an Tuluk make in China ti sun ka lung he a dong tuk. A wa sho sa ka van suk i a hang a van sur a zam di a yong a cut di. Second hand a si hmanh ah khin make in Vietnam hei ti Cambodia ti khi a rak ṭha deuh bak. Van zoh bak ah khin Tuluk thil ser cu a tleu ai dawh asinain ṭakha tung lawng te si ti cu nan theih tuk ko cu. Nungak pawl tlangval nan i thim tik zong ah ṭakha tung i thim hlah u. A si cu nai dawh tiang nak hrawnghrang lawng an zoh duhtu i thim hlah zia kan fim hnga lo. Fim u kan mino hna. I uah zong i uah u. Kei cu i uah ding si ko ka ti. Zeicahtiah nangmah kha man a fak tukmi dawkaw na si cu. Jesuh Khrih thisen man dawkaw na si cu mi sawsawh na si lo cu. Tuktak ning cang lo i cycle i phirh ding zong kei cu duh hlah u. Na tuahsernak nih khan dawkaw na lungput na ziaza kha a langhter cu. Capo in kei ka chim bak lo hi. Man a fak tukmi kan si. Peter cakuat pakhatnak dal 19 nanmah luatnak man cu a sungmi thi a si ee a ti. Nangmah luatnak man cu a sungmi thi a si. Dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi Jesuh Khrih thisen kha dawh a si cu. Cucaah cun man a ngeimi kan si, miluat kan si, ṭemṭawnmi kan si ti lo, miluat kan si. Zeicahdah a kan luatter? Bawipa nih a kan dawt tuk caah a si. Phuhrunnak in luat hna seh ti a kan duh. Sualnak man cu thihnak a si a ti, thihnak chungin luat hna seh ti a kan duh. Nifatin te kan nunnak ah Bawipa sunparnak ding caah kar kan hlan ding a biapi tuk. Na hmur zong kha bia ṭhalo chimnak ah hmang hlah. Na hmur a ngeitu zong kha Bawipa dawk a si cu. Na kut zong kha thil ṭhalo tuahnak ah hmang hlah. Na kut thlaw a chuah i thil ṭha tuah seh ti an duhtu hi nangmah an dawi a nunnak pek tiang an khamhtu Bawipa dawk a si cu. Ya a kan rawi lengmang i a kan fir lengmang i a kan that lengmang mi kan ralpa Satan duhnak tuahnak ah cun kan kut cu kan hman lai ai miak tuk lo maw? Na innchakpa nih khin na ca thil ṭhalo khua khaan ti bak khi thei law na innchakpa khi na kom duh lai maw ti hi ka fale sin zongah midang sin zong ka chim tawn. Kan tuah duh nai lai kan tuah duh nai sai lo a kom zong kan kom duh lai lo a chawnh zong kan chawnh duh lai lo a thil ṭhenhmi hmanh khi kan ei duh la lo. Ya rawk seh ti a kan duhtu kan ralpa Satan khuachia thlennak cu kan i zumh lai. Fimkhur tein kan um hna lai. Kan Pathian hi kan thlarau sual leiba vialte a kan champiak i sual a kan phaw pengmi Pathian a si lo. Ngaihthiamnak chungah a kan luhpitu, phuhrunnak chungin a kan khamh i kan sualnak chungin mithiang ah a kan chia i rocotu fanu le fapa a kan chia nu a kan chiatu Bawipa a si caah a man a fakmi lawngte kan si. Man a ngeimi lawngte kan si. Nu e pa e aho paoh Bawipa thisen chungah ai tlummi lawngte kan si. Na fa nai sai lo kha Bawipa mithmuh ah milian ngan na si. Bawipa mithmuh ah rocotu na si i na ralṭha ko, ṭhatnak tu ah kan ralṭha ko si. Tukichi Ishi timi pa hi thong voi 20 a tlami a si. Minung tam tuk a thah hna. Japan a si. A cozah phung ning tein taza an cuai i tedan pekmi pa a si. Thonginn chungah Tokyo khua ah thonginn chungah zeitik dah ka thih lai tiah a thih ni khua lawng kha caan a hngah. Canada in missionary nu pahnih nih an va len. Missionary nu an si, an va leng. Pathian bia an va chimh i an va cawnpiak i bia an va ruah tikah hin a rak nihsawh hna i sahrang bantuk hin a rak khi a rak vei hna, a rak zuan hnawh hna, a au hnawh hna, a khuan hnawh hna. A zeiti hmanh in biaruah awk a ṭhat ti lo tikah khan missionary nu pahnih nih cun Pathian bia Baibal ca te kha a pawng ah an chiah ta i an kal tak an ti. A donghnak ah cun Tukichi Ishi cu a lung a awlok a chong tuk ve. Sualnak nih thong chungah a khumh. A thinlung he, a taksa he, a thlarau he thaba ngai in a um i a donghnak ah cun Baibal ca te kha a rel i kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cungah a chimmi ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo timi Baibal cacang a van rel bakin William Barclay nih a ṭial ning ahcun a thinlung hi lemah panga a saumi vainam in ka sun hna sehlaw cu bantuk in cun a thinlung kha a kekkuai. Ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah Jesuh Khrih nih vailam cungin kan caah ngaihthiamnak a ser cangnak Pathian bia a van rel tik bakah ka sualnak leiba vialte a ka ngaithiamtu hi Bawipa a si ti kha ai fiang. Lunglawmhnak in a khat i a khup ai bil i Pathian sinah ngaihthiam thla a cam. A Gentleman in Prison with the Confessions of Tukichi Ishi timi amah pumpak nunnak tette khannak cauk minthang zong a thih hlan ah thonginn chungah a ṭial ta an ti. Vawlei cung phung a si caah tedan pekmi cu palik le palik nih thah ding i an hruai lio ah hin palik pawl nih an ṭih tuk. Sahrang bantukin a kan zuan hnawh lai i a cian tuk lai ti an ruah. Nih bu tein a thihnak lamtluan kha a kal. Ka pumsa cu thi man selaw ka sual leiba vialte hi Jesuh Khrih nih a ka ngaihthiam ti kha ai fiang tuk. Ka thlarau nunnak hi Bawipa nih a ka khamh cang ti ai fian tuk tikah cun a sualnak leiba vialte Bawipa Jesuh Khrih nih a champiaknak ai fian tikah cun thi dingah a kal cuahmah ko na tein mithmai pan tein palik pawl hnu kha a zulh hna an ti. I Tuluk ram i minthang a simi missionary minthang zumh awk tlak tein thih tiang missionary rian a ṭuanmi Hudson Taylor hi Khrihfa innchungkhur khar ṭha in a ṭhangmi a si. Asinatein kum 14, kum 15, kum 16 a si hrawng ah hin sianginn a va kainak ah a hawi a kom nih an cawnpiak i a pial sual ve. Bawipa Pathian kha a kaltak. A nu le a pa a farnu te an lungre thei tuk i lungdong loin thla an campiak peng. Voikhat cu kum 17 a tlin ah hin a nu nih an khua he a va i hlatnak khuate ah a va tlawng i ka fapa Hudson Taylor nih Pathian dawtnak a theih hlan lo cu ka tlung lai lo, thla ka cam lai tiah an chungkhat hna inn ah a va kal i thla a va cam i a lung chungah hin hnangamnak a hmu kho bak lo. A nu nih hin a lungre a thei tuk. Voikhat ni cu chuncaw a ei, chuncaw ei din inak khan ah a nu cu ai khumh. Bawipa, ka fapa nih hrinṭhannak le piantharnak, Bawipa nangmah na dawtnak a theih hlan lo cu hi inn khaan chungin ka chuak ti lai lo tiah Pathian sinah a ti. Thla a cam le a donghnak ah cun thla zong khi a cam kho ti lo, a tha a bat tuknak ah. Thla a cam khawh lo leng tiangin thla a cam i ruah lo pin hnangamnak le daihnak a hmu. A nu ai fian tukmi cu ka fapa nih Pathian dawtnak a theih cang a ti. A bek te ai bai i a ke tein a tlung ṭhan. Kha a nu nih thla a rak cam lio caan te kha Hudson Taylor zong a pa dawr a hngahnak in ID nih library chungah a lut i Bible ca cauk a pan te a fate khi a rel ve an ti. A rel i ai lim cang Jesuh Khrih nih ai lim cang tiah a thih lai te a chimmi bia kha rel a van rel bak ah hin a rel ak thinlung ah hin biahalnak phunphun ra. Jesuh nih zeidah a lim? Jesuh nih vailam cungah zeidah a lim ti kha amah le mah bia ai hal. Thiang Thlarau nih a bawmh, a nu thlacamnak kha Bawipa nih a ngaihpiak i a khup ai bil i Bawipa sinah ngaihthiam a hal i kum 20 le kum khat a si ah hin dakaw Tuluk ram ah mission rian ṭuan ah ai thawh cu. Ka hin kan mino hna kum 20 le kum khat kan si tiang ka nu ka pe ko phone bill a halmi kan um rual kan um rih sual si ahcun a ṭha bak la lo hi aw. Kan tuah khawhmi rian a tampi ve. Hudson Taylor cu kum 20 le kum khat a si bakin dakaw Tuluk ram ah mission rian ṭuan ah ai thawh cu. Thlanga chung ti si rua ka ti tinbawi in khual a tlawng. A hmu bal lomi, a phak bal lomi, a lamh bal lomi, an holh zong a theih bal lonak ram ah a kaltertu cu ka leiba vialte Jesuh nih a cham cang ti kha ai fian caah a si. Cu a lianngan tukmi Bawipa dawtnak cu ka chim ve lai tiah dakaw kum 20 le kum khat a si ah a hlat tukmi ram ah mission rian ṭuan ah ai thawh cu. Kan nu le hna, kan fale hna chimh ngaih lonak ah hin kan zai cuahmah lio in kanmah zong bia i hal usih. Ka fa caah mitthli tlan thla ka cam taktak maw? Ka fa caah ka tuah awk rian ka tuah ve taktak maw? Ka fale cungah zeitluk in dah leiba ka ngeih ti zong hi kan i hal a biapi tuk. Leiba dawh tam tuk kan ngei cio cu keimah thawk in. Kan pale hna nanmah zong nan luat hlei lo. Ningani thlacamnak hi kan nu le thlacamnak lawng a si lo. Kan in sawm ve ko hna. Nan rat ahcun nan i chir bak la lo. Ka pa kop te pa kha rak kan telpi tawn. Ka pa Jacob Thang pa kha a kan telpi tawn. Atu cu Carson ah a kan ṭhial tak cang i. A rak i tel ah hin khi ngaihchiat buin a kir lai hi ka zum bak lo. Lunglawm tein a kir zungzal ko. Cucu ka sual leiba cu champiak ka si cang tiah ai theimi hna nih cun midang sin zongah luat tein an thinlung le an thlarau le an nunnak a luat, an taksa cu hremnak tampi an in buin Pathian dawtnak thawngṭha kha an rak chim ko. American ram i Pathian rianṭuan minthang a simi D.L. Moody nih voikhat cu bia a hal hna khi thlalawng khin khua hei cuan hmanh u tiah khua a cuanhter hna. Zeidah nan hmuh a ti. Micheu nih nungak tlangval lam a leng liomi, a cheu nih rang ai hruai i a kalmi a phunphun in an chim cio. Nang teh tiah an hal i Jesuh Khrih thisen man lawng kha ka hmuh hna ee a ti. Kan zapi te hi Jesuh Khrih thisen man lawng te kan si. Jesuh Khrih nih a luatter cangmi lawng te kan si. Kan sualnak leiba vialte kha champiak kan si dih cang. Kha thlarau leiba a kan champiaktu cu Bawipa a si. Kan thinlung leiba vialte a kan champiaktu Bawipa a si. Nangmah hmanh nih i cinken na duh ti lomi kan sualnak vialte a kan champiak dih cangtu hi Bawipa a si. Miluat kan si. A pahnihnak le a donghnak ah taksa leiba champiaktu zong Bawipa a si philh hlah usih. Nifatinte kan nunnak ah taksa in kan ngeihmi leiba vialte a kan champitu zong Bawipa a si. Siangpahrang pahnihnak dal li caang khat in na rel a si si ahcun nuhmeinu le a chiti kong kha kan hmuhmi a si. A pakhatnak ah zei ruangah dah leiba kan ngeih kan i hal ta hna lai. Zei ruangah dah leiba kan ngeih? Kan ram sining ruangah a pakhatnak a si bak ti cu a fiang ko. Vun nguai le ṭhuat nguai ai hmiah lo. Kan lahkhah kan tho hlan in leiba a ngei cia lawngte mi tampi kan si. Zeicahtiah kan hmuhmi lahkhah le kan fale ca le kan innchungkhar ca kan hloh dingmi hi a zeiti hmanh in ai kaih cia lomi chungah khua kan sa. Cucaah cun leiba kan ngei ṭheo ti cu a fiang bakmi si ko. Keimah zong atu ka ngei cuahmah ve ko. Cazin he ka thinlung ah ka ṭial ve ko, ka chuah bak kan cu ti kha a um ve ko. Zei ruangah dah leiba kan ngeih? Kan vun nguai le kan ṭhut nguai ai hmiah lo caah leiba kan ngei a fiang. Fale fimcawnnak le ngandamnak caah leiba kan ngei. Ngeih ding a si, ngeih phu a si. Fale fimcawnnak ah leiba a ngei ngammi nu le pa kei cu kan upat bak hna. Nan fale nan kan dawt tuk caah a si. Nanmah bang lo thlawh nan kan sian lo caah a si. Ngandamnak dingah leiba nan cawi. Cawi ding a si. Kan dam ahcun kan cham ṭhan lai. A pathumnak ah sem kan rel lo tuk ruangah a si kho. Semrelnak um loin rum khawh a si lo tiah Abraham Lincoln American President hlun nih a rak chim an ti. Semrelnak um loin rum khawh a si lo. Sem kan rel lo tuk ruangah leiba kan ngeih cun cucu ningzak ngaingai kan si cang. Kei cu keimah mithmuh zongah si ko. Lenglei dawhnak vawlei thil a hlei a hluat tukin kan duh ruangah a si kho. Skin care an ti a kei cu a min zong ka chim thiam lo. A sung hna cawk ahcun tingkul an ti ka olok a chong. Thlakhat ah win ngwe ting thum hman a hmu lomi nih skin care tingkul man hei i tuah ning law ka ti ahhin ka ka olok bak a chong ko. Ka mitthlam ka suai ahhin dawkaw ka ṭih tuk cu. Ka fale hna a chim zong ka chim bal ka nau le hna. Na thil hruk a smart tuk nai dawh tuk a fimmi tlangval nih cun ai dawh tuk a smart tuk an ti lai na tein ṭhi taktak ning law ka fale hna i an nu ca a si kho hnga maw ti hi a ruat e an ti. A chit hnawng cu timi cauk chungah um. Cauk ka ngei nan duh cun kan hlanh hna la. Na thil hruk ai dawh tuk, na smart tuk, tlangval pakhat nih ai dawh tuk, a smart tuk an ti lai na tein a fim ni khua a tuak taktak mi tlangval nih cun hi nu hi ṭhi ning law ka fale ca a si kho taktak hnga maw? Ka fale fim cawnnak ding caah a zohkhenh khotu nu si hnga maw? Ka fale cawmkennak ding ah tangka fel tein a tlai khomi nu si hnga maw ti hi a felmi a fimmi tlangval nih cun a zoh dawkaw. A hlei a hluat tuk in lenglei ṭamhnak kan duh ruangah leiba kan ngei kho philh bak hlah usih. Ṭuan dingmi kan rian kan ṭuan lo ruangah a si kho. Ṭuan dingmi kan rian, ṭuan dingmi tuah hnga dingmi kan tuah lo ruangah hin leiba kan ngei kho bak. I William Barclay nih a ṭial ṭhiamṭhiammi cauk chungah khin a si. Thazaang peknak ah a ṭialmi khi a si taktakmi a ṭial. England ram ah hin inn nganpi a um i cu inn nganpi ah cun Irish nu te hi sinum va ṭuan ding in a kal. Bek nganpi ai put i yaṭha buṭa in a ṭum, tlanglawng in a ṭum. Mah tikah cun bek kha a lian tuk i a bek kha a phur kho lo. A va kalnak ding inn kha le a hlat tuk. Tlanglawng rianṭuantu pa kha zaangfahnak tein phaisa pia hnih ka ngei i ka bek hi na ka phurhpiak kho hnga maw a ti. Tlanglawng i rianṭuan pa nih a kan phurhpiak kho la lo. Fang hnih cu a tlawm tuk a ti. Mah lio cun bia an i ruahnak a hmai ka kan pumrua ṭha palian nawn a um le minu te keimah nih na bek cu kan putpiak lai a ti. Bek lianpi cu a liang in a putpiak i lam lam thluan thluak bia an i ruah. Inn nganpi cu a phak hnuah tangka a ngeihmi pia hnih te cu ai chuah i mipa kha a pek. A thaizing sinum nu te Irish nu te nih rian a van ṭuan tikah cun pumrua ṭhapi nizan ah bek a rak tu a rak putu pa kha kha inn lianpi a rak ngeitu pa kha a si ee a ti. Milian ngan lungkal ṭha mipi cel nih cun zei rian ṭuan hmanh hi an i nautat lo. Midang ca siseh, midang ca fahnak a petu cu ka chim duhmi si lo mu. Rianṭuan ai nautatmi kan si ahcun zeitik hmanh ah kan ṭhangcho kho la lo. Rianṭuan ai nautatmi kan si ahcun leiba nih a kan nenh fawn lai. Cucu a fiang. Kan ṭuan bu hmanh ah pei leiba he cun kan i ṭhen lo cu. Cucaah cun midang ca siseh, na pawngkam ca siseh, hnahnawhnak a pe lomi a simi rian paoh cu felte le zumh awk tlak tein ṭuan ko. Rian ṭuan a duhmi kan mino si u. Rian ṭuan a duhmi kan nu le kan pa an si cang hi. Kan fale hna, kan mino hna, zeidah na tuah, zeihmanh ka tuah lo ti hi cu a si bak lo. Tuah awk rian cu na kawl ah cu a um peng ko lai. Na inn rian zong um ko lai, na thil bil awk zong um ko lai. Mi cheukhat ihnak khan cu lu ah hin bizu a buai tuk an ti an kan chimh mu. An thil pakhat an kawl le pakhat a tla vial cu sual sarok in a um an ti cu. Cu bantuk cu na thil zong kha rem tein bil ko. Na kawl paohpaoh a si ahcun rian hi kan caah a um ko. Rian kan ṭuan lo tikah voi tampi leiba nih a kan nenh. Leiba ngeih kha zeihmanh ah kan rel lo tuk ruangah a si kho. Abraham Lincoln ṭhiamṭhiam nih a chim tiah Pastor Dr. Siang Zi nih a timi cu mi cawimi phaisa in hnangamnak hmuh khawh a si lo a ti. Mi cawimi phaisa in hnangamnak hmuh khawh a si lo. Mi ta cawi thluahmah la na thingkuang ah khat tein chim na hna a ngam lai lo nih a mak lai. Zeicahtiah na ta a si lo. Zeicahtiah leiba cham cu na ta nangmah rian cu. Thil zuar tikah i lak ko, a ban i lak ko. A zuartu ca cu a ṭha ngai cu. Capo te ai a ban i la kon i lak ning lo cham cu nan ka bawmh la maw keimah tho tho ka cham la la hlah tiah ka leh tawn hna cu. Thil kan zoh ti lak ko a ba in vai nan kan cham te ko la. A zuartu caah cun a hmaan ve a hmaan lo ka ti bak lo mu. A cawtu nangmah kha i ruat hmanh. A ba kha a chamtu ding ṭhiamṭhiam kha nangmah dawh na si cu. Cucaah cun zei ruangah dah leiba kan ngeih timi question zong kan i tuah hau. Na tuah dingmi rian na tuah lo ruangah a si hnga maw? Sem kan rel lo ruangah a si hnga maw? Kan tha a thut ruangah a si hnga maw? Mi cawimi phaisa in cun hnangamnak hmuh khawh si lo. Ramleng ah ṭeih inn le motor le baba ngia ngia kha a ban an caw ko tiah ti sual hlah usih. Kannih cu ramdang kan si lo. Ramdang kan phak te tikah cun kan cawk cio te ko lai. Ramdang kan si lo. Khakha kan nunnak ah kan philh bak lo ding a si. Kan Bible ah hin leiba ngeih ruangah a lungre a thei ngaingaimi nuhmei nu te kong kha siangpahrang dal hnihnak caang lin siangpahrang a pahnihnak dal linak kan hmuh. Nuhmei nu te kha fapa pahnih a ngeimi a si. A leiba ruangah a lungre a thei tuk, a awlok a chong tuk. A fale kha sal ah kalpi ding an si cang. Nuhmei nu te nih zeidah a tuah? Profet Elisa sinah a va kal i a harnak a piahtana kha a va chim. Profet sinah a kal timi cu Bawipa sinah a piahtana a kalpi ti he khin ai khat. Na piahtana taktak he midang sinah kalpi hau lo. Na piahtana taktak he Bawipa sinah kalpi. A va kalpi tikah profet Elisa nih cun zeitindah a ti? Inn ah zeidah na ngeih a ti. Inn ah zeidah na ngeih i zeidah kan tuahpiak lai a ti. Nuhmei nu te nih a lehmi cu chiti um khat dah ti lo zeihmanh inn chungah ka ngei lo ee a ti. Chiti um khat dah ti lo zeihmanh ka ngei lo a ti. Pathian mithiang profet Elisa nih zeitindah a leh? Na innpa va kal law um tampi in va hlang hna a ti. Um na hlanmi kha inn chungah va chia law na innka kha va i khar khumh a ti. Inn ka khar khumh. Cuticun nuhmei nu te nih a innka cu ai khar khumh i a ti. Inn ka khar khumh. Zei ruang dah inn ka khar khumh i voi hnih bak hi Bible cacang tawite a nolh hnga ti hi ka ruat. Keimah tein kai sermon i thazaang ka lakmi cu midang nih hmu hna hlah seh, thei hna hlah seh ti na dum zo sin hmanh chim hlah. Midang nih hmu hna hlah seh, thei hna hlah seh, an theih awk zongah a herh lo tiah na ruahmi cu mi kha va chim len hlah. Mi sin zong va langhter hlah. Hotpot kan ei lio hna i live in i thlah citciat ti hlah u. Kei cu ka ti ko kan pawng kan ka bah harsa an tam tuk. Ei awk ngei lo ramtang ah an ngei ko an kan dawt ruang ramtang an um mu. Ei awk tor an ngei an nu le pa na tor. Ram le miphun an dawt ca do ei awk ngei lo bang an i tuah aw. Hotpot hi kan mah lawng maw kan ei hnga? Khi ram thumnak an rak ei tuk cang aho hmanh live an i thlah lo. Hetchet tiah kan i post. Kan i cua dan hi a ti tuk. Kei cu a paw cua bak ka ti ko. Kha vialte porhlawtnak kha Bawipa nih a duh lo. Midang nih an hmuh zongah miaknak a si lomi, midang nih an theih zongah hlawknak a si lomi zeihmanh post hlah. Kan i style pah cu i post pah ko hna usih nungak cu. Asinatein oi tampi cu kan ni langh tuk ah hin kan man hna zor khawh zong si ve dakaw ti cu kan ruah hau ve mu. Zei paoh hi a ni le caan ti um. Na innka kha va i khar khum a ti cu. A lengmi ho hmanh in hmu hna hlah seh a ti. Chiti cu bel khat hnu bel khat an tlen an tlen an tlen i bel vialte a dih bak in chiti a dir ve, chiti a luan kha a dih ve. Cu tikah cun nuhmei nu te cu a va kal ṭhan i profet Elisa sinah Bawipa um vialte a khat dih cang ee a ti. Va zuar law a ti. A bia ka duh tukmi cu va zuar law na leiba kha va cham na a ti. Cun a tangmi kha nangmah le na fale khua va sak khua saknak ah va hmang u a ti. Profet Elisa nih a chim hmasat bikmi cu na leiba va cham hmasat ti dawh si aw. Lahkhah kan tho le cangka in ka duhmi paoh i cawk ning law nan leiba kan cham hna la lo. Profet Elisa nih nuhmei nu te a chimmi cu kha va zuar law na zuarmi phaisan khan na leiba va cham hmaisa ti dawh si cu. Na leiba na cham hnu lawnglawng ah nangmah caah khuasaknak ah va hmang a ti. Leiba champiaktu Bawipa kan ngei. Kan sual leiba vialte Bawipa nih a kan champiak cang. Kan taksa leiba zong Bawipa sinah kalpi hna usih. Bawipa nih a kan bawmh lai, Bawipa nih a kan champi lai. Cham na duh taktak ve a si ahcun. Voikhat ah pakhat nih a ka chimhmi cu Parku, Phehthuh lo te sipuai kan tuahnak ah kan zatlak fak tuk le leiba tam tuk kan ngei. Leiba cazin hi kan pa rak ka pe law khukbil bak in thla ka campiak hna la. Damnak ṭhawnnak thluachuah an hmu i kannih zong nih kan cham khawh ve nakhnga rak ka pe law thla ka campiak hna lai ka ti. Ka thinhan tukmi cu a ka pe duh lo ti an pa nih khan. A si taktak mi si. Pastor hi kan vak pah le mu. A si taktak mi si. Thla kan campiak hna lai i Bawipa cham khawhnak lam zong nuhmei nu te khan na rak on ve bantukin kei zong ka on ve ko tiah thla kan cam hna lai. Cucaah cun tu zingka caan ah hin ka dawtmi ka nau le hna, ka dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, kan sual leiba cazin vialte a kan champiaktu hi kan Bawipa a si. Kan luatnak man hi a sunglawi tukmi a si caah a sunglawimi bantukin khua sa hna u sih. Kan taksa leiba zong kan ram boruak ruangah, kan sining ruangah, kan duh lo cukmak buin kan ngeihmi leiba hna a um sual a si ahcun Bawipa hmaiah khupbil hna u sih. Bawipa ka bawm law, Bawipa ka on law, kar ka hlanpi ko tiah thla cam hna u sih. Zei ruangah dah leiba kan ngei tawn timi zong hi bia i hal hna u sih. Thil thuam kan duh tuk ruangah a si maw? Ṭamnak kan duh tuk ruangah a si maw? Kan tha a thut ruang hna a si ahcun cucu kaltak bak hna u sih law Bawipa ṭihzah upatnak he rianṭuannak zongah thanuam tein kar hlang hna u sih. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.